Mugi-mugi kula panjenengan sami memiliki mentalitas wa'tasimu bihablillah. Bukan mentalitas versus. Mentalitas versus itu kalau ketemu yang beda itu harus disingkirkan. Padahal perintahipun Allah sedaya karena orang masing-masing punya kelebihan dan kekurangan masing-masing itu harus disatukan untuk tujuan yang lebih mulia. Nggih napa wa ulaika humul muflihun. Sareng-sareng pikantuk keberuntungan. Sanes wa ulaika lahum adzabun alim. Justru pikantuk adab ingkang pedih saking Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah, la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'd. Asanipun para sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, Bapak Ibu pengurus PDHI ingkang sabutan penghormatan, so Bapak Ibu para lembaga sedaya kang mboten saged kula sumataken setunggal ngurus dengan. Alhamdulillah jam punika kula panjenengan sami saged silaturahmi wonten ing kampus punika mugi lampah kula panjenengan sami saking dalipun piyambak-piyambak menapa dene papan saderengipun tujuh datang majelis punika ajaran Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang dipun ridhoi lan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Penggalih selawat dan salam mugi katuraken dumateng junjungan kula sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga, dumateng sedaya sahabat lan mugi lumebar dumateng kula panjenengan sami pinanggih pitulungan syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sedaya, ingkang punika wawasan ayatipun insyaallah tumuju dateng surah Ali Imran ayatipun 100 gangsal. Ananging kalau wingi sak kemutan kula penjelasan 100 kawan tasih dikiraki. Kula mangke wawasanipun 100 gangsal, tapi mangke izin kula nglajengaken keterangan Ali Imran 100 kawan, bi mangke 100 gangsal. Sampun pinanggih sedaya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina tafarraqu wala takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat alladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun 'adzim wa ulaika lahum adzabun 'adzim. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lajengaken makna ayat 100 gangsal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
kula nyuwun reksa dumateng Allah saking panggodhanipun setan ingkang rinajam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebat asma dalam Allah ingkang maha mira tur welas asih. Wala takunu lan ojo ana sira kabeh kalladzina iku kaya wong-wong kang tafarraqu padha pecah belah iya alladzina wakhtalafu padha pasulayan iya alladzina mim ba'di saking sakwise ma ja'ahum oleh nakani ing alladzina al-bayyinatu apa pira-pira pertanda wa ulaika utawi mengkono iya alladzina lahum iku kaduwe alladzina adzabun utawi siksa alimun kang agung. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat 100 gangsal menika kagem nyempurnakaken pangandikanipun Allah dumateng tiang-tiang ingkang pikantuk amanah saha netepi dawuh-dawuhipun Allah wonten ing Ali Imran 100 sekawan. Kalau ingin dipun ngendikaken pilih sainipun. Bahkan kalau di dalam beberapa keterangan tafsir wal takum itu setengahnya fi'lul amr untuk menyeru kepada kewajiban. Mau tidak mau, suka tidak suka itu harus ada. Tiang-tiang ingkang napa yad'una ilal khair. Ingkang ajak-ajak datang perkawis khair. Tuniji ajak-ajak datang dinul Islam. Wa ya'muruna bil ma'ruf. Ugi remen merintah datang perkawis ingkang lurus, ingkang sae, ingkang bener. Wa yanhauna 'anil munkar lan ugi mencegah itu berarti belum terjadi. Bagaimana caranya dibuat aturan, dibuat kelengkapan keamanan supaya kemungkaran itu tidak sampai terjadi. Wa ulaika humul muflihun. Tiang-tiang menika ngendikanipun Allah ingkang bejo. Cara teng Al-Ibris menika tulisanipun bejo kemayangan. Bejo banget. Sebab kenapa ibu-ibu yang dirahmati Allah, meskipun tampak zahirnya orang-orang ini dinilai mungkin sebagian orang yang lain kok kober-kobermen. Kobermen itu apa? Sempat-sempatnya ngurusi urusan orang lain. Mana yang menjadi konsumsi orang lain? Saya unjuan, saya daharan. Mana yang menjadi pergaulan orang lain? Padahal pun di kapling dewi. Tapi kalau panjenengan sami selaku tiyang ingkang beriman itu pikantuk amanah saking Nabi Muhammad SAW dengan hadis yang sudah cukup masyhur, redaksinya man ra'a minkum mungkaran.
fal yughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika ad'aful iman. Udah semanten kula matur kalau iya muru nabil ma'ruf menika biasanipun banyak yang ngomyongi ajak-ajak datang apa? Kebaikan. Karena biasanya minim risiko. Ngajak apik gitu. Karena risikonya kalau orang ajak-ajak ini kan namung nggih napa mboten kan gitu. Yang nonton diajak, ayo yuk mangkat pengajian. Nggih, alhamdulillah. Tur nggih wonten mangke sing diajak pengajian, yuk ayo mangkat pengajian. Aku minggu iki ora sik. Meriah. Aman ini Pak. Tapi mangke akan menjadi tantangannya lebih besar padahal wayan hauna anil munkar. Niki perlu satu mental, tenaga, nggih, usia panjang rentetannya. Sebab tidak hanya mengajak kebaikan, tapi mesti ada pihak-pihak yang tidak setuju dengan langkah-langkah punika. Engkang ketahipun nanti omsetnya bisa naik, proyeknya bisa jalan. Sebab gara-gara tiang-tiang menika engkang wayan hauna 'anil munkar itu bisa jadi nyawanya, bisa jadi pekerjaannya, bisa jadi masa depannya, semuanya dipertaruhkan. Mila Bapak Ibu yang dihormati Allah, kalau sudah masuk kepada wayan hauna 'anil munkar, ini pun mulai didil-dil. Mila mirsani pedal semanten di zaman Nabi Muhammad SAW itu pun wonten pembagian tugas masing-masing. Pembagian apa? Tugas masing-masing. Wonten sing kados sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Niku modelanipun kasepuhan, alusan, wicaksana dengan segala kebijaksanaannya. Wonten sing model nomor kali Umar bin Khattab. Niku teng berbagai riwayat sendalnya saja itu terdengar trompahnya. Itu berarti cara iki mbok menawi mawi sendal teklek niku. Teklek. Niku setannya itu lari terbirit-birit. Atau yang modelnya Utsman. Orangnya alusan, hartanya miliar. Tapi bukan untuk dipamerkan. Atau yang modelnya sahabat Ali bin Abi Thalib, ahli ilmu menjadi miftahul ilm. Atau sebagian yang lain disebut babul ilm. Pintunya ilmu kepada Nabi itu salurannya, pintunya melalui sahabat Ali bin Abi Thalib. Itu bagi-bagi tugas. Kalau semuanya nanti seperti Umar, juga pasti akan meresahkan. Kalau semuanya seperti Abu Bakar, mangke halus terus gitu, dihapusi terus. Kalau semuanya nanti seperti Utsman, kabeh do pengin itu supir lali ngaji nih. Kalau nanti semua seperti Ali, ngaji terus tanpa ada yang membiayai, geraknya tidak akan bisa jalan. Mila semuanya harus berbagi berbagi peran. Dan masing-masing peran ini tidak boleh saling menjatuhkan satu dengan yang lain. Mila pangandikanipun Nabi, sing sinten kemawon ingkang mirsani kemungkaran, sak saged-saged dirubah dengan biyadihi itu tangannya. Baik tangan itu berupa tangan yang sesungguhnya, menapa dene tangan berupa kebijakan, aturan yang dibuat. Fa illam yastati fa bilisanihi. Saumami mboten kiat dengan kebijakannya dengan tangannya, saged mawi lisannya. Kalau sekarang ya lewat ini barang gepeng ini. Fa illam yastati fa biqalbihi. Iki pun mentok-mentoki isor. Saumpamipun mboten kiat tanganipun, pun mboten kiat
lisanipun niki wangunipun nek cara menungso urip niki nggih wong teng ICU lah. Karena sudah tidak ada apa? Tidak ada kekuatan. Daya lagi mila fabiqol bihi mila mawi kekuatan manahipun. Senajan to Nabi ngendika wa dzalika at'abul iman. Sak lemah-lemahipun iman. Tur niki tasih lumayan tinimbang boten napa. Iku ngendikanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, tiang-tiang ingkang dipun golongaken wal takun minkum. Yang boten kathah. Termasuk tiang ingkang dari pengajian kalau sayu jo tumpek blek kan kelas lagi jalannya harus ditutup. Maka harus ada sebagian orang yang memang mengkhususkan diri bahwa termasuk saya ingin menutup 104 dengan keterangan ibn hadis Nabi walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanallah ayyab'asa 'alaikum 'iqaban min 'indihi thumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum. Kalau saya boleh matur, selama masih ada orang-orang meskipun tidak banyak, misal saking sedoso namung setunggal, kenapa-napa, tapi harus dipertahankan supados tiyang menika menjadi wasilah, menjadi jalan Allah itu tidak jadi menurunkan aiqoban. Artosipun ingkang kula waos wau hadisipun Nabi iki ingkang ngendika Nabi iki walladzi nafsi biyadihi lan demi jiwaku yang dipegang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau benar kula panjenengan sami iki saged dipun paringi sehat, saged dipun paringi kekuatan, kesempatan itu juga la haula wala quwata illa billah. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Sungguh lam mriki lam taukid untuk menguatkan bilih badhe dipun perintahaken tiang-tiang ingkang iman dumateng Allah menika ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Setunggal paket menika antawisipun ajak-ajak perintah kesainan lan ugi mencegah saking napa kemungkaran. Au, niki sing kula maos radi medeni sebetulnya utawi layu shikanallah Allah itu hampir-hampir ayya ba'asa alaikum nurunaken dumateng kula panjenengan sami kabeh niku aiqoban hukuman min indihi saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Tsumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum. Ngantos dumugi kula panjenengan sami menika misal dari 10 niku mboten nonton spesial pun ingkang dados tiyang ingkang netepi dawuhipun Kanjeng Nabi menika kok melu ngraosaken adabipun Allah kan biasanipun nek pun tumuju dateng misal wonten gempa atau gitu wonten kebanjiran niku kan biasanipun yo nyebut seru astagfirullah Allahu Akbar niku pun telat. Ya Allah niku kebanjiran, niku pun digunduli kabeh. Napa? Hutanipun misalnya. Karena azabnya sudah datang baru minta pertolongan. Fala yastajibu lakum lan Allah menika mboten nampi napa piyunan kula panjenengan. Gusti Allah mau nyuwun slamet pun kelem. Sudah kena dampaknya. Maka Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nasihatipun Nabi menika kula kinten akan abadi sepanjang zaman. Di setiap komunitas, setiap masyarakat, setiap wilayah pundi papan memang harus ada. Tidak harus banyak. Syukur nek saged seiya sekata saya. Tapi namanya tinggal di Indonesia itu kan tinggal bersama banyak pihak.
banyak kepercayaan, banyak keinginan melih. Wis dikai A njaluk B. Wis dikai B njaluk A melih malih-malih saya. Riyen jarene pemilihan langsung. Giliran pemilihan langsung buyer dhewe gitu. Njaluk pemilihan diwakilkan melih. Jadi sing betul sing pundi ya. Muter-muter. Mila Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, mugi-mugi kula panjenengan sami sesuai dengan kemampuan ikhtiar masing-masing, daya dan kekuatan masing-masing, kita termasuk di antara golonganipun umat Nabi ingkang mempertahankan peran tadi. Peran supados Allah menika boten numurunaken azab dumateng kula panjenengan sami, sebab masih ada orang-orang yang aware, orang-orang yang perhatian supados tidak semuanya niku edan kabeh. Sebab nanti kalau pun edan kabeh nggih pun tinggal menunggu waktu saja. Na'udzubillah wa na'udzubillahi min dzalik. Memang ada kalanya menjadi orang yang waras di tengah orang-orang yang edan niku nggih dikira edan niku biasa. Jadi harus ada orang yang bedani dalam artian positif ya. Bukan yang nyeleneh, tapi untuk kebaikan sedaya pihak, supaya tidak harus memakan korban bersama-sama. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lajengaken ayat 105. Ini mengungkap bagaimana kejadian yang pernah dialami datang tiang-tiang ingkang sampun pertatos dumateng Allah, lantas terjadi kekisruhan di antara mereka. Wala takunu kalladzina tafarraqu. Ayat menika sebab ayat 103 menika ngendika wa'tasimu bihablillah. Sak beda-bedane wong beda niku mesti wonten padane. Sak padane wong padha mesti wonten apa? Ya. Supados dicari kesamaannya, bukan perbedaannya. Wala takunu kalladzina tafarraqu, karena sudah diingatkan Allah di 103 kapurih bujengan dumateng agamanipun Allah, mila pesenipun ini berarti do and done yang boleh dilakukan dan tidak boleh apa? Dilakukan. Ingkang boten kepareng dipun lampahi menika wala takunu kalladzina tafarraqu. Aja pisan-pisan sliramu kabeh kaya-kaya wong-wong kang sampun nglampahi tafarraqu wahtala. Firqah itu kan golongan. Berarti kalau tafarraqu sebabnya memisah antawisipun satu dengan yang lain. Lajeng mangke wonten wahtalaku pun memisah niku lajeng nggadahi napa pemikiran, nggadahi ego masing-masing. Mim ba'di ma ja'ahumul bayyinat, padahal sampun cetha babakan al-bayyinat, cara wau ingkang kita waos makna letter lahipun nunjih tondo-tondo. Sudah ada bukti yang jelas, tidak bisa napa mengelak. Tapi sebab perpisahan kala wau dadosaken ingkang sadurungipun menika sae lajeng justru napa? Justru menjadi terpuruk. Kalau matur babakan ini waktu saya kuliah di UIN dulu diceritakan oleh ini di luar bahas agama ini. Wonten tiyang menika nggadahi kelebihan dan kekurangan masing-masing. Sing setunggal menika nggadahi kelebihan nek damel sekul niku limungal menul karena saking enaknya. Sing setunggal niku nek damel gorengan, damel lawuh menika eco. Dados niku riyin-riyine kowe enak to nek gawe sego, aku pinter gawe lawuh. Ayo gawe usaha bareng. Nggih. Moncer menika usaha bekerja sama. Lajeng suwe-suwe riyin-riyine niate nggih sae. Makin banyak pelanggannya, terus yuk niku kertos duit, oh kowe wae semene.
Sami ngertos duit sedanten nggih? Podo. Karena sudah tahu makin besar, itu justru kembali kepada egonya sendiri-sendiri. Dah neo, dah itu. Seandainya ya, seandainya ini di poro loro ini nak mulai mau setengah setengah. Nah buka dhewe iki nak mesti saya akeh tapi setelah betul-betul bisa, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pelanggannya komentarnya beda. Bahasan pun ngertos kan podo-podo ini to Mas Bian. Nggih, tapi nek ngene jenengan niku namung keco segane. Napa nggih kula teng mriki kelakuan dahar segodhok boten kali lagi. Penggene sebelah nggih sami komentar. Kula niku sami kali gini riko. Nggih, tapi ngene jenengan niku namung enak lawi. Mosok nggih kula dahar lawi mboten kali segan. Ini baru urusan duniawi. Ibu bapak yang dirahmati Allah, napa melih menika urusan akhirat. Kalau di dalam ayat menika nggih dipun tegasaken perdebatanipun tiang-tiang Yahudi kalih Nasrani. Laripun hakikatnya dulu sudah diberikan keterangan pilih ingkang dipun sembah menika Allah Subhanahu wa taala. Karena pada akhirnya punya ego sendiri-sendiri. Dalam artian ada seorang tokoh yang kemudian diagungkan. Kalau tiang-tiang Yahudi kemudian mengagungkan Nabi Uzair, umpami tiang-tiang Nasrani mengagungkan Nabi Isa alaihi salam, kelewat batas. Sebab itu kemudian tiang Yahudi dan Nasrani menika meskipun sama-sama mendapat Nabi dan Rasul utusanipun Allah ingkang membawa kemaslahatan datang umat menika, ananging justru pada akhirnya harus diabadikan Allah di dalam tutupanipun surah Al-Fatihah menika, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kan itu yang selalu dibaca berulang-ulang. Sebab kejadian mereka itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, menjadi sebab tafarruq, berpisah gara-gara urusan mau. Endi sing luwih apik satu dengan yang lain, makin meruncing wekdal orang yang dianggap agung tadi sudah dianggap sebagai pangeran utawi Tuhan. Makin meruncing malih sehingga ngantos putusanipun akhir nanti selalu ada pertikaian antara Yahudi dan Nasrani. Yang belakangan Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, terus yang setunggal menika badhe nyapluk kabeh. Yang Muslim juga dihabiskan, yang Nasrani juga dihabiskan. Meskipun belakangan isunya tidak hanya sekedar isu nyun sewu kepercayaan, tapi isunya sudah isu apa? Ekonomi. Sebab yang dimusuhi di Palestina itu tidak hanya Muslimnya, tapi juga Nasrani. Sebab ada salah satu pihak ingkang melebihi batas-batas ingkang sampun Allah tetapkan, tapi menang karepe menang dewi, yang lain harus apa? Dikalahkan. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemanggih lajeng dipun paring keterangan bilih saklami ingkang benten menika babagan iman mila kedah dipun bujengi estu, yang dipun pegang erat-erat adalah lakum dinukum waliyadin. Ananging saumpami ingkang bagian benten menika urusan. Nanti kalau dalam agami menika wonten bahasan usuluddin kalih furu'uddin. Ingkang benten menika keyakinanipun menapa titi lampahipun, metodenya. Selama yang beda itu adalah metodenya, maka insya Allah masih bisa ditolerir. Tapi kalau yang beda adalah soal keyakinan, itu berarti sudah beda urusannya. Nah, kalau panjenengan kami selaku tiang ingkang beriman menika, terutama catatan kaum muslimin biasanya perdebatannya itu berujung pada
perdebatan furu'uddin. Furu'uddin menika cabang. Cabang menika metode. Metode itu berarti coro. Konten ini supaya mudah. Contohnya saya pakai contoh daharan mawon kalih musuhan. Konten yang menika sekeca saumpami dahar sekul menika ngagem cara dikukus. Konten sing dicara pun dikukus jane pun enak niki. Isin dadak nganggo digoreng. Belakangan tidak hanya cukup digoreng, nggih wonten dibakar bareng. Itu soal metode. Tapi tujuannya adalah dahar sekul kan ngoten. Supados saged masuk kekuatan setelah makan. Nah, kalau panjenengan sami ketahipun saumpami mirsani perihal itu furu'iyah, sebetulnya kacamatanya, semangatnya ketahipun utusan. Seringkali orang berdebat di dalam hal metode tadi, tapi lupa tujuan utamanya. Sehingga sibuk hanya mengurusi pitoni mawon. Sebab kalau hanya ngurusi pitoni, diri kita sendiri saja. Dengan diri kita sendiri, itu mesti wonten pitoni. Saora-orane biyen pas enom niku tasih kuat-kuate gitu. Pas sakniki saya tuwa tambah kuat ngoten nggih. Kan gitu. Dengan diri kita sendiri aja beda. Ada kalanya nyuwun sewu misalkan wingi jarene A, kok saiki jarene B. Tapi nek dielingke apa? Nah, bagian yang ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga menjadi pengingat untuk kita semua bahwa segala hal itu berarti harus dicatat supaya untuk membuat kalau panjenengan sami menika langkung prehatos malih memperhatikan setiap kata-kata, setiap kebijakan yang dilakukan itu tidak berubah. Ini nanti di dalam spirit perjuangan ada hal yang berbeda, selama itu bukan hal yang pokok, maka insya Allah itu masih bisa dilanjutkan. Ada perbedaan hal metodik, menika sedaya sae, sebagaimana yang selama ini pernah diujarkan Nabi, sekalipun perawinya cukup dipertanyakan nih kualitas hadisnya, istilah ummati rahmah menika. Perbedaan di antara umat menika rahmah. Itu menjadi kebaikan datang kula panjenengan sami. Seperti nikmatnya orang ketika berbeda di dalam, misalnya contohnya kalau tadi makanan, ini contohnya itidal saja. Itidal itu bacaan doanya mulai dari yang paling pendek sampai yang paling paling panjang. Wonten sedaya nggih. Itu supaya kalau panjenengan sami kalau menjadi makmum itu, dilalah ketemu imam ingkang suwe. Niku mangke sing diagem nggih donga sing panjang. Dilalah kok ketemu imam sing nek dados jamaah mboten saged milih niku. Ketemu imam sing bar rukuk niku namung sak Sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar. Itu masih ada sisa Rabbana walakal hamd. Itu ada sisi kemaslahatannya. Perbedaan itu ada celah untuk dilakukan supaya kebaikan pada ujungnya. Babakan tunggu. Kalau untuk ukuran di kota, tunggu pun saged nyekeli HP dewi-dewi, sudah bisa lancar sendiri, wong sering ngaji. Kalau untuk ukuran di kampung, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nek mboten le ngaji, le donga diwadahi nggih, lakon niku mboten ngaji kali donga. Pol niku namun ketemu nek mangke wonten wong mati. Iku nembe donga. Maka di beberapa tempat masih mempertahankan majelis untuk ngaji itu supaya orang Jawa itu kan sukanya diwadahi. Supaya bersama-sama terus menjadi sarana untuk untuk ngaji. Itu metode. Sehingga tidak perlu diperdebatkan pundi sing kahfian, pundi sing yasinan. Akhirnya sekarang karena debat ngurusi kahfian kare yasinan, orang ngaji. Nah, untuk itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bismillah malih saya ingin menutup mugi-mugi kalau panjenengan sami memiliki mentalitas wa'tasimu bihablillah. Bukan mentalitas versus.
Mentalitas versus itu kalau ketemu yang beda itu harus disingkirkan. Padahal perintahipun Allah sedaya karena orang masing-masing punya kelebihan dan kekurangan masing-masing itu harus disatukan untuk tujuan yang lebih mulia. Nggih napa wa ulaika humul muflihun. Sareng-sareng pikantuk keberuntungan. Sanes wa ulaika lahum adzabun alim. Justru pikantuk adab ingkang pedih saking Allah Subhanahu wa taala. Makaten mawon ingkang saged kula aturaken. Kada lepat anggen kula matur nuwun pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.